Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab hnub no kuv tus kheej kuj tau rov qab los ntsib nej sawv daws dua ib zaug ntxiv thiab. Nyob rau hnub no kuv tus kheej kuj rov qab los npaj tau ob txiv tub nyuj qus uas yog ntu ob coj los mus tham pub rau peb mloog. Nyob rau ntu no yuav yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog, tham tau txawv txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws nej ho ua lub siab ntev rov qab tig los mus nrog kuv es peb sib coj soj qab taug lw koom kev lom zem mloog ob txiv tub nyuj qus uas yog ntu ob no mus seb kuv yuav muab tham tau txawv lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Yog li ntawd tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, thov nej txhua leej txhua tus ho pab los mus nias like thiab subscribe pub rau kuv thiab. Yog li ntawd peb sib coj los mus mloog ua ke tau. Nyob rau hnub ntawd tus maum nyuj qus nws tus tub tsis rov qab los lawm ces ua rau nws mob mob siab. Hnub ntawd nws txawm pw ib hnub rau ntawm thaj chaw ntawd. Hnub ntawd ib hnub lub ntuj twb yuav tsaus lawm, Nom Txos nws tus kheej mam li maub nuj nuag rov qab los txog rau ntawm thaj chaw ntawd. Lub sij hawm caij nyoog thaum Nom Txos los txog ntua, Nom Txos nws tus kheej txawm pom nws tus me poj niam los yog tus maum nyuj qus ntawd, ces ob lub kua muag ces ntws si, thiab ntawm nws ob lub qhov muag mas zoo li nws quaj quaj ib hnub qhov muag mas liab ploog xwb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd tus txiv phaw nyuj qus dub uas yog Nom Txos thiaj li txawm nug kiag rau nws tus me poj niam hais tias, Koj niam, yog ua li cas rau koj, koj tsis xis neej los cas? Ua li cas zoo li koj quaj quaj, koj ob lub qhov muag ces liab ploog xwb? Thaum Nom Txos nws tus kheej txawm nug li ntawd rau nws tus me poj niam tag, lub sij hawm ntawd tus maum nyuj qus uas yog Nom Txos tus me poj niam kuj tsis pom qab yuav teb lo twg. Nws txawm cia li teb hais tias, Koj txiv, twb yog hnub no kuv muaj kev nyuaj siab me ntsis me ntsis nyob rau hauv kuv tus kheej xwb. Tab sis yav tsaus ntuj no ces tej kev nyuaj siab ntawd twb ploj tag hauv kuv lub siab mus lawm, ces kuv twb tsis tshuav ib txoj kev twg yuav nyuaj siab uas yuav pom qab muab coj los mus tham qhia pub rau koj lawm. Thaum lub sij hawm tus maum nyuj qus txawm teb li ntawd rau Nom Txos uas yog tus txiv phaw nyuj qus loj loj ntawd tag nrho, tus txiv phaw nyuj qus loj loj ntawd kuj zoo siab hlo xav hais tias, ntshe yog muaj raws li tus maum nyuj qus hais xwb tiag. Tab sis qhov tseeb tiag tus txiv phaw nyuj qus no twb tsis paub hais tias nws tus me poj niam uas yog tus maum nyuj qus ntawd twb paub hais tias tus txiv phaw nyuj qus ntawd muab nkawd tus tub nrau mus rau ub rau no, tav ntuj no tsis pom nws tus tub rov qab los, ntshe yog nws muab nrau tuag lawm no. Ces lub caij lub nyoog lub sij hawm ntawd tus maum nyuj qus ces nyuaj nyuaj siab los mus tau ib ntus rau puag tom qab no. Nws yeej tsis muab nws tej kev nyuaj siab ntawd coj los mus tham qhia pub rau tus txiv phaw nyuj qus dub uas yog Nom Txos nws tus kheej kiag li. Ces nyob nyob los mus tau muaj li ntawm peb plaub lub hlis rau puag tom qab no, nws xeeb muaj ib tug me nyuam rau hauv plab lawm. Nws tej kev nyuaj siab mam li ploj zuj zus tawm ntawm nws tus kheej mus. Tus me nyuam uas xeeb nyob rau hauv tus maum nyuj qus lub plab ntawd, ces yog txiv huab tais qaum ntuj tso Tooj Kab los yog xa Tooj Kab nws tus me ntsuj duab ntsuj plig uas yog tus txiv phaw nyuj qus dub no tus me tub tiam tag los, tus ntsuj duab ntsuj plig los mus thawj xeeb nyob rau hauv tus maum nyuj qus no lub plab ntag. Ces lub sij hawm lub caij lub nyoog twb dhau mus txog ntua rau puag tom qab no, tus maum nyuj qus twb yuav los so thiab yug nws tus me nyuam uas yog Tooj Kab lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum nws yuav los so thiab yug nws tus me nyuam ntawd, tus maum nyuj qus thiaj li txawm xav rau hauv nws lub siab hais tias, yog hais tias nws yug nws tus me nyuam nyob rau thaj chaw uas muaj tus txiv phaw nyuj qus loj loj uas yog Nom Txos no nyob, mas ntshe lub sij hawm thaum nws tus me nyuam loj tuaj, mas ntshe yuav raug tus txiv phaw nyuj qus loj loj uas yog Nom Txos no muab nrau tib yam li nws tus me tub thib ib thiab no. Ces lub sij hawm thaum uas tus maum nyuj qus twb yuav los so thiab yug nws tus me nyuam tiag tiag ntawd lawm, nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces twb yog yav ib hmos twb tsaus ntuj nti tsaus ntuj dub nciab ntawd lawm. Tus maum nyuj qus thiaj li txawm sawv kev coj nws tus me nyuam mus yug rau puag tom ib lub hav zoov. Nyob rau hmo ntawd tus maum nyuj qus thiaj li txawm khiav tawm tuaj mus khiav khiav tuaj mus deb kawg nkaus rau sab hnub tuaj lawm lauj. Tus maum nyuj qus txawm khiav khiav tuaj mus poob nroos rau ib lub hav zoov. Lub hav zoov ntawd yog ib lub hav zoov uas loj thiab muaj xyoob ntoo ntau. Lub hav zoov ntawd muaj ib lub qab tshuam loj loj khoob qhov thiab. Lub caij nyoog sij hawm ntawd tus maum nyuj qus txawm khiav tuaj mus txog ntua rau ntawm lub qab tshuam uas loj loj khoob lug ntawd. Ces tus maum nyuj qus no thiaj li txawm xav hais tias cia nws mus so thiab yug nws tus me nyuam nyob rau hauv lub qhov tsua no, es thiaj li tsis muaj leej twg paub thiaj li tsis muaj leej twg pom nws tus me nyuam kiag li no. Ces thaum ntawd tus maum nyuj qus thiaj li txawm nkag plawv mus rau hauv lub qhov tsua no. Thaum tus maum nyuj qus nkag plawv mus txog ntua rau hauv lub qhov tsua no nkag mus tob tob mus rau puag pem hauv lawm. Ua li cas tus maum nyuj qus nkag mus txog ntua rau puag pem hauv no, ua li cas lub sij hawm ntawd tus maum nyuj qus txawm mus txog ntua rau ntawm ib qhov tiaj tiaj tas zog. Lub qhov tsua ntawd mas muaj ib lub pas dej mas ntshiab si. Lub pas dej uas nyob rau hauv lub qhov tsua no mas yeej tsis muaj ib tug ceg khaub thiab yeej tsis muaj ib daim nplooj yuav poob los mus rau hauv lub pas dej nyob rau hauv lub qhov tsua no kiag li. Lub sij hawm thaum ntawd tus maum nyuj qus txawm ntsia zoj lub pas dej no, ua li cas yeej tsis muaj ib tug dej yuav txhawv qhov twg los mus rau hauv lub pas dej no kiag li thiab. Lub pas dej ntawd ces puv tus yees xwb, yeej tsis phwj tsis txeej mus rau puag nram tej kiag li. Lub pas dej ntawm no mas ntshiab si zoo li muaj ib co pa muaj ntsis ncho dawb pes vog hauv lub pas dej no tuaj ntag. Lub sij hawm thaum tus maum nyuj qus pom lub pas dej no tag, tus maum nyuj qus thiaj li txawm xav rau hauv nws lub siab hais tias, ntshe nws coj nws tus me tub tuaj yug nyob tau zoo chaw lawm ntag. Lub caij nyoog sij hawm thaum ntawd tus maum nyuj qus thiaj li txawm mus pw rau ntawm ib sab ntug pas dej ntawd. Tus maum nyuj qus txawm pw pw ib chim lub ntuj twb yuav kaj lawm, nws mam li yug rhev tau nws tus me nyuam tawm los. Ua li cas lub caij nyoog thaum uas tus maum nyuj qus yug kiag nws tus me nyuam tawm los txog ntua ntawd, tus maum nyuj qus ntsia zoj nws tus me nyuam ntawd yog ib tug me nyuam phaw nyuj qus uas zoo zoo nkauj tag kev nkaus thiab. Tus me nyuam phaw nyuj qus ntawd ntawm nws ob lub hauv paus kub mas ntaus ob lub cim liab ploog rau ntawd ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd tus maum nyuj qus txawm pom ob lub cim no tag, tus maum nyuj qus kuj txawm xav rau hauv nws lub siab hais tias, ub, kuv tus me nyuam no, ntshe tom ntej no nws loj tuaj nws yuav muaj hwv cheej thiab nws yuav muaj txuj muaj ci ntag lauj, vim ntawm nws ob rab kub no ntaus ob lub cim liab ploog rau ntawd, mas ntshe yog tej tim tswv thiab huab tais qaum ntuj tso nws los thawj xeeb ua ib tug neeg muaj txuj muaj ci ntag lauj. Thaum lub sij hawm tus maum nyuj qus txawm xav li no, tus maum nyuj qus yug nws tus me nyuam tag tib pliag ntev zoj xwb, tus maum nyuj qus thiaj li txawm thov kiag hauv nws lub siab hais tias, dab tim tswv xeeb teb xeeb chaw thiab txiv huab tais qaum ntuj, nej tso kuv tus me nyuam yug los ua neeg ib zaug. Hnub no kuv yog kuv tus me nyuam niam, kuv thov kom nej sawv daws pab tso txuj tso ci los mus rau kuv tus me tub no, kom tom ntej no nws loj tuaj nws yog ib tug uas muaj hwv cheej thiab muaj txuj muaj ci zoo, es thiaj li tsis muaj leej twg ua tau li cas rau kuv tus me tub. Thaum lub sij hawm tus maum nyuj qus txawm thov hauv nws lub siab li no tag nrho, ua li cas tib pliag ntev zoj ntawd xwb, txiv huab tais qaum ntuj thiaj li txawm tso txuj tso ci xa kiag rau tus tim tswv qaum ntuj ya loo nqis nroos puag saum ntuj los, rau tus tim tswv ntawd txawm ya tib co dawb paug ci hob los mus xeeb kiag nyob rau ntawm tus me nyuam nyuj tooj kab ob rab kub uas yog ob lub hauv paus kub liab ploog ntawm lawm ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum cov tim tswv twb ya los mus xeeb rau tus me nyuam nyuj tooj kab ob rab kub lawm, ces lub sij hawm ntawd dhau mus txwm nkaus li peb lub xyoos rau tom qab ntxiv. Lub sij hawm twb txwm nkaus li peb lub xyoos ntawd lawm, tus me nyuam nyuj tooj kab no twb loj los tiav kiag ib tug me nyuam phaw nyuj qus. Nws ob rab kub mas zuag plias zoo nkauj thiab yog ob rab kub uas ntse kawg nkaus li. Tus phaw nyuj qus tooj kab no thaum nws loj tuaj, nws yog ib tug uas ntse thiab muaj hwj chim, nws cov nqaij los ntug ntoo, nws yog ib tug uas muaj zog kawg nkaus li. Tus phaw nyuj qus tooj kab no yog ib tug uas paub ntuj siav thiab paub ntuj lus. Txhua txhua tag kis kwv lam li lub hnub yuav tawm rau puag tim npoo ntuj xwb, tus txiv phaw nyuj qus tooj kab no twb sawv los nqos ib suab nrov nrov ua rau lub qhov tsua ntawd mas deeg daws. Thaum tus phaw nyuj qus tooj kab no nqos ib suab nrov nrov li ntawd tag nrho, nws txawm mus haus kiag ib pas dej nyob rau hauv lub pas dej ntshiab si ntawd tag, nws thiaj li txawm taug taug kev mus pw tib pob nyob rau sab ntug pas dej sab pem lawm xwb. Qhov tus txiv phawj nyuj qus Tooj Kab nws niaj tag kis sawv ntxov ntxov thaum lub hnub tsis tau tawm los mus nqov li ntawd, yog nqov kom nws tus kheej muaj lub dag lub zog thiab nws lub dag zog loj tuaj no ntag. Tus txiv phawj nyuj qus uas yog Tooj Kab txawm niaj tag kis niaj tag kis sawv los mus nqov tas zaj tas zog li ntawd. Ces txawm nyob los mus muaj ib hnub ntawd nws niam rov qab tuaj saib nws. Ua li cas lub sij hawm caij nyoog thaum nws niam tuaj saib nws, ua li cas nws twb loj ua luaj li lawm. Thaum lub sij hawm ntawd nws niam tuaj saib nws, nws thiaj li tau nrog nws niam tham ib chim ntev zoj. Nws niam thiaj li hais rau nws thiab qhia pub rau nws paub hais tias, Me tub, kuv qhia rau koj paub na, koj tsuas yog nyob txij ntawm lub qhov tsua no thiab tawm mus rau sab nraud ib puag ncig nraud xwb os. Koj tsis txhob tawm mus rau puag tom tej, ib tsam koj ho mus ntsib koj txiv. Thaum koj mus ntsib koj txiv lawm, ces koj txiv ho yuav muab koj nraus li koj txiv nrau koj tus tij laug na. Yav puag nram ntej kuv yug tau koj tus tij laug, tab sis kuv tsis paub txog koj txiv lub siab. Kuv thiaj li yug koj tus tij laug nyob rau puag tom thaj chaw uas muaj koj txiv thiab peb sawv daws nyob. Muaj ib hnub kuv txawm tawm mus nrhiav noj lawm. Hnub ntawd koj txiv cia li muab koj tus tij laug caum nrau mus rau ub rau no. Tas ntuj no twb tsis pom koj tus tij laug los tshwm ib muag rau qhov twg kiag li. Ntshe yog koj tus tij laug raug koj txiv muab nrau tuag lawm. Es me tub, koj tsis txhob tawm mus rau puag tom tej nawj mog. Koj tsuas yog nyob rau ntawm lub qhov tsua no thiab tawm mus nrhiav noj nrhiav haus ib puag ncig sab nraud nyob rau hauv lub hav zoov no xwb. Koj tsis txhob tawm mus rau puag tom tej tiag tiag li, ib tsam koj ho mus ntsib koj txiv. Thaum koj mus ntsib koj txiv lawm, koj txiv yog ib tug neeg uas lub siab kub heev, ib tsam koj txiv ho muab koj nraus raws li koj txiv nrau koj tus tij laug thiab. Thaum lub sij hawm tus maum nyuj qus txawm qhia thiab piav ib puas tsav yam txog ntawm nws tus tij laug lub neej thiab nws txiv lub neej thiab txoj kev lim hiam coj los mus qhia pub rau tus txiv phawj nyuj qus uas yog Tooj Kab no paub tag nrho. Ces tus maum nyuj qus los yog Tooj Kab niam thiaj li tau sawv kev tsees, muab kev sim taug kev ncaj qha rov qab mus rau puag tom nws thaj chaw nyob lawm. Lub sij hawm thaum Tooj Kab niam uas yog tus maum nyuj qus ntawd twb rov mus dua toj dua dawm lawm, Tooj Kab thiaj li txawm muab nws niam tej lus coj los mus xav tag. Tooj Kab nws tus kheej mas npau taws vog, xav kiag rau hauv nws lub siab hais tias, ua li cas kuv txiv yuav mus siab phem ua luaj li, tseem muab kuv tus tij laug nrau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Yog hais tias nyob mus muaj ib hnub twg kuv lub dag lub zog nws loj txaus lawm, yog hais tias kuv mus tsis ntsib kuv txiv los tseg, yog kuv tseem muaj txoj hmoo zoo kuv tau mus ntsib kuv txiv thiab, mas kuv yuav muab kuv txiv nrau kiag ntag, kom kuv txiv thiaj li paub hais tias txoj kev tsim txom lwm tus mob nqaij thiab hnyav npaum li cas no ntag. Thaum lub sij hawm caij nyoog Tooj Kab xav tau li no, mas Tooj Kab nws tus kheej npau taws vog. Ces lub sij hawm ntawd dhau mus txog rau puag tom qab no, nyob los mus muaj ib hnub Tooj Kab nws tus kheej thiaj li txawm tawm ntawm nws thaj chaw uas yog hauv lub qhov tsua hauv tawm tuaj mus nrhiav noj rau puag tom ub. Nws txawm tawm tuaj mus nrhiav noj ib hnub, nws txawm tuaj mus ntsib thiab tuaj mus pom ib tsob ntoo. Tsob ntoo ntawd yog ib tsob uas luaj nkaus li ncej puab ntug. Tsob ntoo ntawd kuj yog ib tsob uas tsis tshua loj thiab kuj tsis tshua siab pes tsawg. Tsob ntoo ntawd yog ib tsob uas tawv kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum Tooj Kab tuaj pom tsob ntoo no, ua li cas yuav mus zoo sim kub tag npaum li. Lub sij hawm ntawd Tooj Kab nws tus kheej nrhiav noj nrhiav haus txaus txaus lawm, Tooj Kab lub dag lub zog ces muaj zog zis lawm xwb ntag. Lub sij hawm ntawd Tooj Kab nws tus kheej thiaj li txawm thaub qab ncho rau tom ntej no, dhia tso sa ntws tib teb tom no tuaj mus nrau tib teb tsob ntoo ntawd nrov toog rau ua nws tsob ntoo ntawd nplooj ntoo mas zeeg tshawv puag saum ntsis ntoo los mus rau hauv av no xwb. Lub sij hawm thaum Tooj Kab nrau thib ntawd tag nrho, Tooj Kab nws tus kheej mloog zoj, nws tus kheej yeej tsis tau hnov mob thiab deeg mus txog rau hauv nws tej paj hlwb kiag li. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Tooj Kab thiaj li txawm thaub qab ncho mus rau puag tom ntej tod, cuab ceem zog tod dhia tuaj tso ntua rau tsob ntoo no nrau tib teb ua nws tsob ntoo no hle tawv liab vog. Lub sij hawm thaum no mas ua rau cov plaub nyob rau ntawm tus txiv phawj nyuj qus no lub phaj kub mas tu zeeg tshaw los mus lawm xwb. Lub sij hawm lub caij lub nyoog thaum Tooj Kab nrau zaum thib ob ntawd tag nrho, Tooj Kab mloog zoj nws ob rab kub ces yeej tseem ruaj nrees, thiab nws lub dag lub zog los yeej tseem muaj khov kho ntag. Vim rau qhov Tooj Kab nws tus kheej ob rab kub los yog nws lub phaj kub ntawd, ces txiv huab tais qaum ntuj twb tau tso rau tus tim tswv qaum ntuj los mus kav thiab los mus xeeb rau ntawm nws ob rab kub ntawd lawm, es Tooj Kab ob rab kub thiaj li khov kho, thiab nws lub dag lub zog thiaj li muaj zog zis yeej tsis paub qaug zog kiag li ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Tooj Kab thiaj li thaub qab ncho tso ntua zaum thib peb mus nrau tib teg tsob ntoo no ua rau nplooj ntoo zeeg tshaw tag nrho. Tooj Kab mloog zoj nws tus kheej yeej tseem muaj zog zias li qhov qub. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Tooj Kab nws tus kheej mam li paub hais tias Tooj Kab lub dag lub zog twb loj heev lawm, thiab Tooj Kab nws tus kheej yeej tsis paub qaug zog kiag li. Vim rau qhov Tooj Kab nws tus kheej tsis yog ib tug txiv phawj nyuj qus dog dig. Tooj Kab nws tus kheej yog ib tug uas muaj rau tus tim tswv los mus kav nws tus kheej thiab los nrog nws lawm, es nws lub dag lub zog thiaj li tsis paub tsuag. Ntawm nws ob rab kub los thiaj li khov kho tsis paub lov thiab tsis paub dam kiag li ntag. Lub sij hawm hnub ntawd Tooj Kab nws tus kheej txawm tuaj muab tsob ntoo no nrau nrau ib hnub yuav luag tsaus ntuj, ua rau tsob ntoo ntawm no mas hle tawv liab vog los rau ntawm tus txiv phawj nyuj qus uas yog Tooj Kab no lub hauv pliaj los yog lub phaj kub ntawd xwb. Lub sij hawm hnub no Tooj Kab txawm tuaj muab tsob ntoo ntawd nrau nrau ib hnub twb yuav luag tsaus ntuj lawm. Tooj Kab nws tus kheej thiaj li txawm muab kev sis rov qab los mus rau puag tom lub qhov tsua los yog nws thaj chaw nyob lawm. Ces lub sij hawm lub caij lub nyoog ua li cas nyob los mus tsis ntev hnub tsis ntau hmo kiag xwb, lub sij hawm twb dhau mus muaj li ob lub xyoo lawm. Lub sij hawm thaum dhau los mus muaj li ob lub xyoo ntawd, Tooj Kab nws tus kheej ces twb loj los tiav ib tug txiv phawj nyuj qus laus, ntawm nws ob lub qhov muag mas liab ploog lawm xwb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Tooj Kab txawm mus muab tsob ntoo nyob rau puag tom lub hav zoov tod nrau nrau uas nws tsob ntoo ntawd txawm vau kiag lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum Tooj Kab muab tsob ntoo ntawd nrau vau lawm, Tooj Kab mam li paub hais tias nws tus kheej yog ib tug uas muaj zog kawg nkaus li lawm ntag. Ces txawm nyob los mus muaj ib hnub Tooj Kab nws tus kheej txawm tuaj mus nrhiav noj yos haus txog rau puag tom ib lub hav zoov. Tooj Kab txawm tuaj ntsib Tooj Kab txiv nyob rau puag tod. Thaum lub sij hawm caij nyoog Tooj Kab txiv txawm pom kiag Tooj Kab tuaj tshwm plaws, ua rau Tooj Kab txiv ces ceeb ib plhaws xav zoj rau hauv Tooj Kab txiv uas yog nom txos lub siab hais tias, ua li cas yuav muaj ib tug txiv phawj nyuj qus loj ua luaj li, luaj nkaus li kuv thiab. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Tooj Kab thiab Tooj Kab txiv nkawd ob leeg tuaj mus sib ntsib, nkawd ob leeg thiaj li sib tham los mus txog thaum kawg, nkawd ob leeg thiaj li txawm sib paub hais tias nkawd yog ob txiv tub lawm ntag. Tooj Kab nws tus kheej los paub hais tias tus ntawd ces yog nws txiv uas yog Nom Txos. Ho Nom Txos nws tus kheej uas yog tus phawj nyuj qus loj loj ntawd los kuj paub hais tias tus ntawd ces yog nws tus me poj niam, nws tus me nyuam uas xeeb nyob rau hauv plab, es nws tau tawm tuaj mus yug rau puag tom hav zoov. Nws txawm dag rau Nom Txos hais tias thaum nws yug tau nws tus me nyuam tawm los, es nws tus me nyuam tuag lawm xwb no, ntshe yog nws tus me poj niam dag nws lawm xwb lauj. Vim lub sij hawm caij nyoog no nws tus tub twb loj tiav txiv, twb loj los nto ib tug txiv phawj nyuj qus uas loj thiab muaj zog li ntawd lawm, ntshe yog nws raug nws tus poj niam dag lawm xwb xwb li ntag. Thaum lub sij hawm Nom Txos paub li no, Nom Txos nws tus kheej npau taws vog, Nom Txos thiaj li tshuab nrov plig pleg hais kiag rau Tooj Kab hais tias, txawm hais tias hnub no koj yuav loj tiav txiv lawm los kuv ua txiv kuv yeej tsis tau ntshai koj kiag. Txawm hais tias kuv laus lawm los kuv lub dag lub zog yeej tseem muaj khov kho, kuv yeej tsis lam ntshai koj tus nyuag tub ntawm ko ib qho kiag. Thaum lub sij hawm caij nyoog ntawd Nom Txos uas yog Tooj Kab txiv thiaj li txawm tso tuam sa ntws ya loo tod tuaj mus xa nrau tib teg ua nws Tooj Kab feev hlo. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ua rau Tooj Kab nws tus kheej txoj kev chim siab ces tawm los mus nto plaws. Tooj Kab nws tus kheej thiaj li tshuab nrov pleg ib zaj tag nrho. Tooj Kab nws tus kheej thiaj li dhia loo mus nrog Tooj Kab txiv sib nraus. Lub sij hawm caij nyoog thaum no Tooj Kab txiv thiab Tooj Kab nkawd ob txiv tub nyuj qus no thiaj li sib nraus yam muaj ceem kawg nkaus, xa nrov nthij nthij nthaj nthaj nthij nthij thooj thooj ua rau hav zoov mas co qij txoog xwb. Lub sij hawm Tooj Kab thiab Tooj Kab txiv uas yog Nom Txos nkawd sib nraus los mus ntev zoj, Tooj Kab txiv uas yog Nom Txos nws yog ib tug phawj nyuj qus laus lawm, nws lub zog ces tsis muaj npaum li Tooj Kab, thiab nws tsis yog ib tug uas muaj tim tswv los mus xeeb rau ntawm nws ob rab kub, ces nws tus kheej yuav tsis muaj hwv cheej thiab heev npaum li Tooj Kab. Ces nkawd ob txiv tub no sib nraus los mus txog lub sij hawm kawg, Tooj Kab txiv uas yog Nom Txos thiaj li tau swb rau Tooj Kab lawm. Tooj Kab thiaj li tau muab Tooj Kab txiv uas yog Nom Txos nraus tuag. Tooj Kab nws tus kheej thiaj li txawm tau khiav rov qab mus nyob rau puag tom nws lub qhov tsua los yog nws thaj chaw lawm xwb. Ces noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Nyob rau Tooj Kab thiab Nom Txos ob txiv tub nyuj qus uas yog ntu ob no, ces kuv tus kheej muab tham coj los mus cheem tseg li no lawm xwb. Yog hais tias tom ntej no mus kuv tus kheej nrhiav tau lub ntsiab lus tshiab zoo txuas tham rau zaj no mus los kuv mam li coj los mus txuas tham rau zaj no, tham txuas ntxiv mus rau ntu peb rau peb sawv daws mloog. Ho yog hais tias tsis muaj lub ntsiab lus lawm no los peb sib coj los mus mloog xaus rau zaj no lawm xwb. Es peb sib coj soj qab mloog txuas ntxiv rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua.